Ciemno, zgasły wszystkie światła. Panie Fertku, jest afera. 9 listopad, dosłownie chyba wczoraj, w McDonaldzie pojawiła się, zapewne wiecie, kanapka drwala. No i oczywiście, jak każda jedna rzecz na świecie, nawet to musi być źródłem kontrowersji i konfliktu. Mamy ogólnie, powiedzmy, 3 grupy ludzi. Wielkich fanów tej kanapki, którzy twierdzą, że jest to najlepszy burger pod słońcem i jak tylko otworzą McDonalda w ten dzień, to oni już tam stoją od rana przed drzwiami. Z takiej grupy ludzi to ja nie znam nikogo. Jest druga grupa ludzi, czyli takich, powiedzmy, normalnych, umiarkowanych. W sensie, którzy od czasu do takiego miejsca jak McDonald's zajrzą, no, być może z braku innych pomysłów kulinarnych, może po prostu lubią i taką kanapkę sobie spożyją. No i jest w końcu trzecia grupa ludzi, absolutnie najgorsza, która w tym momencie wyłania się, czyli tacy moralizatorzy. Jak to można jeść? Jak to można kupować? Jak ci to może smakować? To są zmarnowane pieniądze. Jak powiesz, że jadłeś i że spoko, to on ci powie, że nie powinien ci smakować. Są jeszcze ci prześmiewczy, ironiczni mądrale, którzy jak tylko gruchnie info o powrocie drwala do Maka, to muszą gdzieś poczynić jakiś wpis w social mediach. A, że tylko przerwę. Patrzcie, jaki dzisiaj będę miał transport. Kurde bele. Którzy koniecznie oczywiście muszą napisać, że o co chodzi z tym całym drwalem? O co cała ta afera z tym drwalem? Bo ja nigdy nie jadłem i to, ale o co cała afera? O gówno. Przyszłość odjechała. Pozostała przeszłość. Przy okazji właśnie słynna bytomska Banka 38 wróciła na ulicę Piekarską. Już chyba nie jako najkrótsza trasa w Europie, bo wydłużyła się do Placu Sikorskiego. Miała około 1,2 km, teraz ma jakoś 2 km. No toż, jak mógłbym nie skorzystać? Chciałem się karnąć, ale pan powiedział, że ten już odjeżdża do zajezdni. Trzeba poczekać na ten moderny. Wykupiłem wszystkie, żebyście wy czasem nie musieli ich jeść. No i jest jeszcze grupa ludzi, która ochoczo namawia i argumentuje, że w tej cenie można kupić, bardziej się opłaca kupić prawdziwego burgera. Na Boga. Jaki w takim razie jest ten, jeśli nie prawdziwy? Czymże jest zatem prawdziwy burger? Czymże jest nasza egzystencja, jak nie tylko cierpieniem? Ja się trochę, albo nie trochę, nabijam. Ja wiem tak jakby o co chodzi, że faktycznie cena drwala jest wysoka dość. Tematycznie od lat ona wzrosła już chyba z 2 razy. 24,90 za taką kanapkę. Ogólnie jedzenie McDonaldowe i fast foodowe jest drogie i to trochę się zaczyna mijać jakby z ideą fast fooda, czyli jedzenia względnie taniego. Myślę, że taki drwal powinien kosztować maks tak jakieś 19-20 zł. Ale powiem wam, ja tą kanapkę lubię. Jak się pojawia w Maku, to się przejdę raz, 2 razy przez ten okres, kiedy ona jest i sobie zjem. Bardzo za to nie lubię, jak ktoś wie lepiej ode mnie, co mi ma smakować. Ja już burgerów trochę w życiu spożyłem i takich bardzo ordynarnych, jak to mówię, basenowych, budkowych, do takich fancy, podawanych przez brodatych gości z krótkim kucykiem i musowo-czarnymi lateksowymi rękawiczkami. I powiem wam, że nie zmienia to faktu, że po prostu czasami mam ochotę akurat na jedzenie z Maka. Te kanapki mają jakiś taki swój specyficzny smak, na który właśnie czasem konkretnie mam ochotę. I oczywiście wiadomo, że to jest jedzenie nie należące do wybitnie zdrowych, wysoko przetworzone, musi być przyrządzane szybko, ale też nie przesadzałbym, że jak ktoś żywi się schabowym z głębokiego tłuszczu i kartoflami z omastą, a potem wypija 2 harnasie, to nagle mu się nie wiadomo co stanie, jak raz na jakiś czas zje sobie coś z McDonalda. A jaka jest puenta tego filmu?
Nie wiem, potrzebujecie trochę więcej luzu. Znaczy, nie mówię, że konkretnie wy, niektórzy. A tak naprawdę to wrzuciłem posta o Drwalu na Twittera i zrobił 160 000 wyświetleń i miałem nadzieję, że na YouTubie też się kliknie. A tak naprawdę to chciałem w końcu zjeść po 4 dniach coś innego jak żur. A i jeszcze ciekawostka, na którą nie każdy może zwrócił uwagę, że jak kupujecie to w zestawie Drwal kosztuje 16,90, a poza zestawem 24,90. Także tutaj zestaw wychodzi nam 31,5 zł i macie bułę, frytki i kolę. Także myślę, że gdyby bez zestawu kosztował te 17, to by było git. Także jak będziecie brać, to raczej bierzcie zestaw, bo się nie kali łatka.